Good morning, good morning. Happy Sabbath. Lungdam hang ei. Topa thupha. Tukal sung zong mun khempeuh ah buaina om, accident zong tampi tak om a. Ahi hang Topa in hong kem in ah, nuamtakin Sabbath hong zang thak thei kik ahih manin lungdam hang. Tham loin, mu tongsan pana a en Zomi u le nau khempeuh tungah zong lungdam kong ko hi. Topa in thupha hong pia hen la, mun khat a om banga Pasian i biak theih pen Topa thupha ci ni maw. In i tuni a zong i lesson kikum pah leng, lesson pen Mangmuhna thubu ahi na, Mangmuhna thubu na pua kimu hia? Maw, na pua kimu le na neng en leu cin Mangmuhna a lian 1, Mangmuhna i cih limlim a Revelation ci-in Mangten kilakna ci maw, nungai lesson masa sungah gen khin hangin Pasian le a Tapa hong kilakna hi. In kilakna, tua a nunung pen ah i Lai Siangtho tei nunung pen, o cin gen cin in ah kilakna ci-in hong teisak maw. In kilakna hi zaw. Kilakna cihte bang kilakna hiam cih leh, Pa Pasian in mihingte hong it lua in ama nuntak zia a Tapa tungah hong kilak. A Tapa sawl in, a Tapa in vantung mite sawl in, vantung mite in John kiangah gen in, John in hong gelhkhia in, pawlpi sagihte kiangah hong gen hi. Tua manin hih pen kilakna bu kici hi. Kam ngah en pak le hang maw, kam ngah en le hang, Mangmuhna lian 3 a neu 11, 21 ah, kei gualzo in ka Pa tawh ama kumpi tokhom tungah ka tut bang tektekin a gualzo pa kei tawh kumpi tokhom tungah tut theih nading thu ka pia ding hi. A gualzote, tokhom tunga tu dingte, Paul in zong na gen maw. Bang dia, ute naute aw, mi lawkite na thu khensak lawmlawm. Bang dia lawkite thu khensak lawmlawm i hiam? En amau thu i khen zawk ding hia? Tham lo a en maw vantung mite thu nangawn khen ding hiam? Vantung mite thu a cih pen dawimangpa le dawi teng khempeuh kikhiam. Kum 1000 sung, kum 1000 man sung thukhen ding hiam? Tua nite mawhneite khempeuh a ding bek hi loin dawimangpa le dawite a ding zong thukhen ding hiam? In hih lai-ah Topa Jesu in Mangmuhna lian 3 neu 21 ah kei gualzo ci. Kei gualzo in ah ka Pa tawh ama kumpi tokhom tungah ka tut bang tektekin a gualzote maw kei tawh kumpi tokhom tungah tut theihna thu ka pia ding hi. In hih Laodikei pawlpi phadeuh, tua pawlpi nunung maw, hih Mangmuhna sungah pawlpi sagih om ahi na, tua pawlpi sagihte, Ephet, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikei cihte, tuate tuni-a i sin ding hi. In Ephet pawlpi i cih pen, AD kum 1 panin kum 100 kikal huam in, a diakdiakin nungzuite hun hi in pawlpi siangtho mahmah lai buai lo in hih pawlpi minte pen zong a tua min gen zom ai ni in ah, hih pawlpi minte in khiatna nei. A pawlpi a khua min hi pah lo ding in ah, a min in khiatna nei in, tua a khiatna min gen nuam hi zaw hi cih maw. In kum 1000 man sung Pasian in, Tapa Pasian in mi siangthote hong lak toh teh kum 1000 sung mawhneite thu khen ding, mawhneite le dawimangpa le dawi teng thu khen ding ci hi. In Late 73 ah David in gen e ve. Puna ka kah lai un zong, college kah lai in ah, lawmte in gen thei. Pasian phawk se lo a ut bangbang a omte daupai zaw tawh kibang. A ut bangbang a om in ah daupai zaw tawh kibang. Tuate la Pasian phawk se lo ut bangbang a om napi in daupai kei tawh kibang in David in zong gen ei ve, 73 ah, migilote daupai si e, Obama ut bangbang gamta le daupai kei uh ahi hang maw. Vantung ka tun ciang, biakbuk sung ka tun ciang, amau beina thu ka tel hi cih maw. Cihnopna amau pen hih leitunga thu a ngah uh ahi ve. Hih leitung ciang amau hamphatna hi na. Ahi hang vantung tun ciangin vantungah amau ah lampi om nawn lo. Tua mana Late 73 ah na sim le uh cin, mi hoih lote, mi gil lote, Pasian phawk lote pen hih leitungah a daupai tawh a kibat hang, ahi hang vantung tun ciangin vantungah mun om nawn lo hi. In migilote nuamsa den het lo maw lai. David cihna bel migilote nuamsa in midikte daupai kei zawmai tawh kibang si e. Ahi hang maw, biak sanctuary ka tun ciang maw, tuate a tawpna ka thei hi ci ahi ve. In i kammal, i kam ngah mahmah, tuni a i kam ngah mahmah. Eno, Topa Jesu in kum 1000 sung thukhenna tokhom tuang hong tutpih ding. Tua gupna ngahte kum 1000 man sungin thukhenna tokhom tuang hong tutpih ding hi. In tu hih leitungah a kigen thei natna satna tawh kidim, i pumpi tungah natna tampi tak om. Tuate khempeuh khatvei ni ciangin koi lai pan piang hia, kua bawl hia, kua hong piak hiam cin mu ding hiam. Tua hunte zong i ut leh en amah i Topa kiangah pulak thei ding hiam. In Patmos tuikulh i cih pen minthang mahmah maw? Patmos. Bang hang? Kamsang Johan, kamsang hi lo, nungzui Johan in amah upa khinta, upat nung, teek nung, vuai nunga migilo banga thong kikisakna cina uh a, thong kiat a nuam lo penpen ci ni maw? Khanglai in kheltatte va ding bang thong mal thu khat in. A hang tun tua hi lo in upa ta in, teek ta in, khangnote banga sikol tawh thong kikisak sih pen a lunglenhuai mahmah khat ahi ve. Amah guak tua Patmos tuikulh pen a dung tai 10 bang sau in a, a vai tai 6 bang ci in gol lo ding maw, ni khat thu in an in a vai lam pai leng ni khat a kileh thei ding. A dung pai leng zong ni khat a kileh thei ding. Tai 10 pen mihing khat in tai 30 bang kitung ahi te maw? In gol lo ahi ve. A hang tua pen singkung tam khol lo, suang lak bek hi in nek thei ding om het lo. Ngaihsun kai ve. Nungzui Johan tua takah a lunglen ding dan, a khuangaih ding dan. Ei hih lai-ah i om a, hih zong i nek ding haksa sa ci dih ve ua maw? In a hang amah an pia ding om tuan lo, an koi pan la ding om tuan lo, a kam sih ding a, Roma kumpi in thong a, a koih. A ut le si hen la, gilkial in a sih le si ven cin, gamsa in ne in a sih le si ve ci a, a kikoih pen Pasian in tua tak panin na ompih in, tua tak pana mang muh in, vantung nuntakna muh in, mailam thupiang ding tampi tak mu mawk ahi ve. I phawk dingah Pasian hong ompihna khempeuh vantung gam hi mawk ahi ve, a hamphat dan maw? In Sadrak, Mesak, Abednego te zong i meikuang sungah a kiat laitakin amau a dinga Topa Jesu a omte vantung gam meikuang in hal lo ci dih ve, a gimnam lo, a samzang zong kang lo, bangmah kang lo. Tua pen Topa in a ompihna mun hi in ah, tua lai-ah Topa mu hi. Mangmuhna a lian 1, a neu 9 en le hang. A lian 1 a neu 9 mangmu ahi ve. Bangci dia, vantungah Topa in lak in ah, zei Jesu sungah eite tan thuakna kumpi gam le sikdo taka na thuakpihpa uh, na nasempa uh le na pawlpa uh keimah John, Pasian thu hang le Jesu teci panna hangin Patmos tuikulh ah ka om hi ci maw, ama at ngiat ahi ve. Topa ni kha sungah ka om hi ci, Topa ni cih pen bang ni, Sabbath ni, ni sagih ni, bang hang tua kici thei? Paikhiatna lian 20 a neu 8 te ah, Paikhiatna lian 31 te ah, Ezekiel lian 20 a neu 20 te, Ezekiel lian 20 a neu 20 te ah, Topa ni, Isaiah 50 lian 13 te ah, Topa ni in ci, hi leh ka Topa ni cih pen midang tampi takin Sunday ni khawngin deih lai maw? Sunday ni Topa ni hi lo e. Sunday ni ni masa ni hi in, thawhkik ni na cih leh man ding ahi hangin i Topa ni hi lo. Topa in ka ni a cih pen ni sagih ni, tua i sa ni ni maw? Hi in tua ni ah kha sungah ka om hi. Topa in ompih ahi ve. Jesu AD, sorry, Acts and Apostle lai mai, 570, pan 571 ah, a haksat hun penpenin John in vantung mite tawh kithuahna mun suak hi. Haksa pen, lungkhamhuai pen, dahhuai pen, lunglenhuai pen laitakin vantung mite tawh kithuahna suak mikmek hi. Hih pen nang le kei a dingin etteh ding hi a, eite zong a tawpna ni tawp ni ciangin haksat hun ciangin vantung mi in hong neh hun pen hi ding hi. I haksat hun mahmah laitakin Pasian hong nai pen laitak hi ding hi. Khamuanhuai maw? Lungneu khasia khakuna i om, lungkia i om, lungkham a i om laitak a lian penpen tua i thuak laitakin Topa hong huhna a nai hun pen hi ding hi. Tua pen Johan in na tuak in ah, tua bang lian mah in. Hih lai-ah zong, dena i gen dan Isaiah lian 3 a neu 16 pan 23 te ah sim lehang, Sadek, Mesek, Abednego a tangthu i theihsa maw? Tuate in ah Nebuchadnezzar kumpipa in milim bia ding a cih takte, tun a biak loh takte sam kik in, aw, kheite tawngte tun tua kipan na kiging uh maw, tua hong mam ning maw? Tua banga khuangtum daktum tua banga hong hih ciangin vekpi in bia un maw, na biak kei leh en o, hiam ei san na muhna uh a tua sungah hong khul ding hi maw, ci a ahih pen. Amah bang ci a, tua bangmah tam gen kul kei kumpipa. Tua meikuang sungah nong khul hang zong ka biak Pasian in hong hon nuam le hong hon thei lua e. Hong hot loh mah hang maw, bia kei nung, kun kei nung, lam zim takin a gen kul kei, bai mahmah a cih ziau te heh lua in. Mei sasak un ci a, zah sagih a sasak tua khit takte a khul uh. A khul mei sa luai ciangah a khul galkapte khong si in amau bangmah ci lo. Tua pen zinglam ciang sawt lo a i tuah ding thu ahi ve. Nang zong Babylon a Nebuchadnezzar sawl mah bangin ka thu nong man kei uh leh na si ding uh hi, ci ahi ve. Kumpipa aw, ahi zongin hong hotkhiat kei zenzen leh zong na pasiante na ka sem kei ding uh a, na phuhsa kham milim zong kibiak loh ding lam uh thei in, khauh mahmah maw? In i Pasian a dingah i cih ngam kul, Pasian a dingah i sih ngam kul. Topa Jesu in zong Mangmuhna a lian 3 sungah, ei na sih dongin thuak in, tua hi leh nuntakna lukhu kong pia ding hi, ci ahi ve. Tua ciangin ah, Sawltak lian 7 a neu 54 pan sim lehang, tua lai-ah hong tangthu khat mu ding hi ve, Stephen tangthu maw. Stephen pen deacon in upa sagih a teelte lak uh khat ahi ve. In Kha Siangtho tawh dim in siampite in zadah, siampite in a thuhilhna um lo ahih cianga hih takah a lian 7 neu 52, amaute in amah sawngta den laitak un Stephen in Topa Jesu aw, ka kha hong na sang ta in ci-in thu a ngen hi. Tua khit ciangin khukdinna, Topa aw, hih mawhnate amau tungah na phul kei in ci-in a kiko hi. Hih teng a cih khit ciangin a ihmu hi. Thuman mi tampi takin sihpih ngam maw? I Pasian thuman thutak i sihpih ngam kul ding. Bang hang hiam cih leh tua pen a sihpih ngam cih teh haksa den kei tawh kibang si e hi lo. Hehpihna kongkhak masung bek hi ei thuak ding maw? Tua ei thuak leh hehpihna kongkhak cianga gimna nam sagih sunga amau thuak ding pen teh theih loh hi leuleu. Tua manin i a kihampha mahmah, a lungdam huai mahmah ahih zia in Topa Jesu in na sih dongin thuak in a cih mah banga, i sih dongin Mangmuhna lian 2 a neu 10 ahi ve. Sih dongin muanhuai in, tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi cih mah. Mangmuhna a lian 2 a neu 10 ah in hih leitung nuntakna bel Topa i up manin i sih se lo hang, natna tawh si ding maw, teek si ding maw, accident a si ding maw, a kisi ding ahi ve. Hih i leitung pumpi tawh vantung a kingah het lo dingin a hang Topa Jesu hong kum ciang Thessaloni masa lian 4 neu 16, 17 ah hih a si thei pumpi, sorry, Korintu masa lian 15 neu 51 pan 55, hih a si thei ding pumpi in si thei nawn lo ding cih maw? A hing laite hong kikhel a, si thei nawn lo puana puan a silh ciang khat uh bel om. Tua ma-in pen hih hehpihna kongkhak ma-in mi siangtho tampi tak hong si ding ahi ve. Tua hong si dingte lakah i sih ngam zong kul, i sih ngamna in nuntak tawntungna ngahna hi ahih manin ah i upna tawh tampi takin na sihpih khin maw? Tua cianga i Johan in a mangmuh ni pen Topa ni na ci se ve. Topa ni cih pen mi tampi takin Sunday sakha hi lo. Sunday peuhmah Pasian in khat veivei ka ni ci lo. Topa ni kici lo. Johan in Topa ni a cih pen ni sagih nipi ni, Sabbath ni, tua pen mun tampi takah gen in Isaiah 58 a neu 13 pan hong om. Matthai lian 12 a neu 8 ah mihing tapa in Sabbath ni Topa hi maw? Marka lian 2 a neu 20 le 27 le 28 ah zong na ci. In tuate et cianga, en le hang Sabbath bangzah ta thupi sak hiam? Topa in Sabbath phiat dek lo, vantung nangawn ah a kitang ding Isaiah 66 ah maw? In Paikhiatna lian 31 a neu 13 ah zong a Sabbath tawh a mite ciamteh. Ezekiel lian 20 a neu 20 ah zong ka Sabbath tawh mite ka ciamteh hi, note tawh kikal a ciaptehna hi ding hi. Tua Sabbath ni pen vantung tawldamna ni hi a, Sabbath ni in bangmah hih kei unla, tawlnga unla, Pasian vantung mite tawldamna lim hi ci a, a gen pen i hih Sabbath thupha hi zaw hi. Tua mana i en lai hang, Johan in Mangmuhna lian 1 a neu 12 pan, 12 pan sim ni maw? 12 panin ah 18 dong hong sim ning ei. Tua kei hong hopih aw en dingin ka kihei hi ci. Ka kihei hi ciangin kham meivak tunna sagihte ka mu hi. Kham meivak sagihte koi lai-ah kitung ahi guai? Biakbuk na mit sungah ngaihsun sin ua le, biakbuk pai sin ua le, kham meivak, meivak sagihte koi lamah i lut phei cianga a biakbuk pen nisuahna lam nga ci leng, i lut pheite a sunglam i lut cianga i veilamah khammeivak sagih om in dei masa sungah hih i taklamah, i taklam pen leilu lam, i veilam pen leitaw lam. Bang hang hiam cihleh biakbuk pen nisuahna lam nga kilam hi na, na taklamah khomun pheng 12, na veilamah leitaw lamah khuaimeivak sagih ahi ve. En lecin hih lai-ah khuaimeivak sagih, tua laitakin kei hong hopih pa en dingin ka kihei a, ka kihei khit ciangin khammeivak sagih tunna sagihte ka mu uh hi. Koi lai ahi a? A taktakin siangtho mun ahi ve. Siangtho bel mun hi lo, siangtho mun ah Johan muh pen bang kum, AD 96 kum. Tua kum laitakin siangtho bel mun sungah lut nai lo Topa Jesu siang AD 31 kum ni 40 khitte a kahto takte biakbuk sungah na sem pah a, biakbuk a dei masa sungah khuaimeivak sagihte, mana pheng 12te omna, namtui hang a tau omna, a siangtho mun ah na sem hi cih kilang mahmah ahi ve. Johan in a siangtho bel mun a lut pen 1800 le bangzah e, 44 kum October kha 22 kum teh siangtho mun pan siangtho bel mun sungah a lut hi cih maw? Tua tun siangtho bel mun sungah lut nai lo ahi ve. Tua meivak tunnate lakah mihing tapa tawh kibang khat a khepek ciang a bansuk puan tualpi khat silhin a awmah khamkawng gak a gak mi khat ka mu hi. A lu le a samte samul bangin ngo in, vuk bangin pak a, a mitte meikuang bang hi. A khepekte pummei sunga sumsan hal am tawh kibang a, a aw tuizeupi ging tawh kibang hi. A taklam khutah aksi sagih tawi a, aksi sagih, pawlpi sagih cihna hi. A kam panin langnia hiam tuak namsau khat hong dawkkhia hi. Langnia hiam namsau i cih bang, Hebru a lian 4 neu 12 ah Pasian thu in nungta a, nuntakna nei a, langnia hiam namsau sangin hiam zaw a, nuntakna le kha ahi zongin, guh le tang le guh ngek ahi zongin, khenin pailet thei a, lungsim ngaihsutnate le hanciamnate khempeuh a thei thei pa hi. I Lai Siangtho hi. Langnia hiam namsau a cih pen Lai Siangtho hi a, hih takah a maitang ni a tan pen laitak tawh kibang hi. Topa Jesu mel hi. Amah ka muh ciangin a khephungah si ding bangin ka puk hi. Tua ciangin amah taklam khut ka tungah hong nga in, a lau kei in, keimah a masa pen le bang a nunung pen, keimah a nungta pa ka hi hi. Ka si zo a, en in, a tawntung a nungta den, ka nungta den hi. Keimah in sihna le gawtmun tawh tangte zong ka tawi hi. Tua ahih manin na muhsate tu laitaka a om le tunung cianga hong om ding tute gelh o maw? Ka taklam a na muh aksi sagihte le khammeivak sagihte thuthuk ahi hi. Aksi sagihte pen pawlpi sagih a kem vansawltakte hi a, meivak tunna sagihte in pawlpi sagihte ahi hi. Dena i gen maw? Pawlpi sagihte bang, Efesa, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Tua teng khempeuh, tua Laodicea pawlpi tu laitak liana a om pawlpite hi. In tua hih teng khempeuh tungah gelh in a ci ahi ve. Tua mana hih takah en le hang, Topa Jesu a message pen Johan hun pan, AD kum 100 pan kipan leitung bei dong a huam hi zen ahi ve. Tua manin a lamdang mahmah maw? Mangmuhna a lian 2 a neu 2 ah simsin ni maw? Ephet, hihte in a khut taklam aksi sagih a tawi a, khammeivak tunna sagih lakah a vakpa kammal hi. Topa Jesu ahi ve. Topa Jesu kammal hi. Na nasepte, na hahkatnate, na sikdonate ka thei hi. A tatkhel mite na thuak thei a, na thuak thei kei a, ahi lopi, sawltakpi banga kibawlte na sittel a, amaute a zuau ahih lam na muh cih ka thei hi. Na sikdo a, ka min hangin haksatna na thuakna na cimtak kei hi. Tua hi napi-in kong mawhsakna om veve hi. Bang hang? Na itna masa pen na nusia hi. Itna masa pen cik a, Pentecost pawi a ki-itna pen, tua pen bang ci e? Pentecost a ki-itna pen neihsa gawm, mun khat a om khawm, ne khawm, dawn khawm. Tua laitak ta ki-it mang uh ahih manin tua zah na ki-it ding uh a ci ahi ve. Na neh ciat uh pen, tua hi napi-in kong na ki-itna masa pen uh na nusia uh hi. Na kiatna a sanna zia phawk in, kisik kik inla, na hih masaknate hih kik in. Na kisik kei leh na kiangah kong pai ding a, na meivak tunna a omna panin ka khinkhia ding hi. Ahi hangin na pahtakhuaina khat om hi. Kei zong ka muhdah Nicholas pawlte gamtatna na butah hi. Pawlpi tunga kha thugen bil nei peuh in za ta hen. A gualzo peuhmah Pasian Paradise a om nuntakna singkung panin a nek theih nading thu ka pia ding hi. Ephet pawlpi tunga thupiak hi a, Ephet pawlpi pen nungzuite khempeuh i makaihna hi ahih manin siang mahmah lai, bangmah kawkna na nei lo. Ahi hangin i Pentecost pawi a a ki-itna uh nei kik nawn lo uh ahih manin tua pen tua kisam cih hi in. Tua ciangin ah en lehang, Mangmuhna a lian 2 a neu 9, 8, Smyrna pawlpi. Hia hon khat sim ni, a neu 9 pen Smyrna pawlpi hi a, a pawlpi nihna AD 100 pan kipan 300 kikal sung hi in ah, upna pial pianpian ta in, kum 300 sung pen Constantine hong khang ta in biakna hong kigawm in, kei Nipi ni khawng, kei Sunday ni ka ni biak ni koih leng hong ci ahih manin na ngai le uh cin maw? Hihte, a neu 9, a masa pen le a nunung penpen sia a nungta kik pa kammal hi cih maw? Sia a nungta kua? Topa Jesu. Na zawnna le na thuaksiatnate ka thei hi. Tua hi napi-in ka hau hi. Hi lo napi-in Jew mi a kici mi gensia ding ahi hanga lah Satan synagogue ahite ka thei hi. Na thuak ding laite kihta kei in, nang kong zeh ding, na hong zeh dingin dawimangpa in kim khat thong sungah hong khum hi. Ni 10 sung bawlsiatna na thuak ding uh cih kong hilh hi. Sih dongin muanhuai in, tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi. Hih takah pawlpi nihna Smyrna pawlpi tunga a piakna pen, na sih dongin muanhuai in. Bang hang hiam cih leh sih kul e. Constantine hong khang ta in kum 300 ciang hi in, kum 300 pan, tua taka Constantine in nibia kumpi in Christian hong suak mimiak in, Christian banga hong om in, Christian-te upna sawipaisak ta ahih manin lauhuai mahmah hi. Tua ciangin ah hih takah a neu 13 ah en le hang Pergamo pawlpi, pawlpi thumna maw, Pergamo en le hang hih in a lang nih a hiamtuak namsau nei pa kammal pan hi. Kibang lo maw? Pawlpi masa pen khuaimeivak sagihte laka vakpa kam pan hi. Pawlpi nihna pen namsau hi mah na. A masa pen le a nunung pen Topa Jesu mah hi. A thumna pen hih Pergamos pawlpi a vaikhakna pen a kam pana lang nih a hiam namsau a pusuak pa cihte Topa Jesu mah hi. In a nam tuamtuamin John musak hi. Satan in a tokhom na koihna mun, na tenna mun ka thei hi. Dawimangpa in tun hiah 321 kum ciangin, 313 kum khawng panin ah Constantine Christian hong suak a, milim bia kumpi pen, dawi bia kumpi kim lai pen Christian hong suah ciangin Christian-te upna nawngkaisak mahmah, lauhuai mahmah ta, sih donga thuak kul cih pen message kipia lian ta in ah, tua khit takte 321 kum lian ciang hih Pergamos hun sungin ah 300 panin ah 500 kikal khawng hi in ah, hih lai pen nasia mahmah ta. Ahih manin ah i Constantine in a Sunday ni pen Sabbath ni tawh hel zau ta in ah Sabbath khepna in nei ahih manin, aman kumpite, kumpipa hi a, biakinn khempeuh keiman hong lamsak ning, kumpi sum tawh lam ni a cihte midang tampi tak a nuam mahmah uh ahi ve, kumpipa Christian hong suak ci ahi hang, hih takah bang ci? Satan in a tokhom a koihna mun, na tenna mun hi ka thei hi. Na omna mun a dawimangpa in a tokhom hong koih ahi aw. Tua hi napi ka min tungah na muanhuai lai hi. Satan tenna mun na khuapi sung ka teci muanhuai Antipa nite nangawnin kei nong upna na tawpsan kei hi. Ahi hangin kong mawhsakna tawmno om hi. Tuate milim thoihna le an neknate ahi zongin, numei pasal paktat ding ahi zongin, hilh dinga Israel-te kem dingin Balak in a hilh Balaam thuhilhna a zui mi pawlkhat na om uh hi. Balaam i thuhilhna zui pawlkhat om. A taktakah Balaam pen Israel mite hi loin Pasian kamsang hi in, ahi hangin Balak kumpipa in Israel mite samsia dinga a cial cianga a sum ip lah in, a sum ip lah mana hong pai in, tua a sum ip lah mana a samsia dinga hong ding euau in, ahi hang a kammal a paute ama pau hi nawn lo, Pasian in uk ahih mana thupha pia ci dia. Hih lai-ah Pergamos pawlpi pen Balaam bang lian hon khat om. Sum le pai ip lah ta in, sum le pai hanga thuman len nawn loin a thuman sum le pai tawh zuak sawm mi khat om in, Balaam thuhilhna a zui mi pawlkhat om hi. Hih Pergamos pawlpi thumnate lakah maw? In tua ahih manin na kisik kei leh na kiangah kong pai dinga, ka kama namsau tawh amaute ka do ding hi. Pawlpi tunga kha thugen peuhmah, bil nei peuhmah in za hen. A gualzopa tungah a kisel manna pawl ka pia dinga, amah a tungah min thak a om suangkang khat zong ka pia ding hi. Tua min a ngahpa bekin a thei ding uh hi. Kum 300 pan kum 500 khawng khat kikal sung hi a, tua ciangin i Thyatira, Thyatira a pawlpi lina gensuk ziauziau a zaka hih pawlpi sagihte pen hun tampi a la ding hi. A hang hiah pawlpi khat, nih, thum, lina Thyatira pen kum 500 panin kum 1100 ciang khawng ai ta maw? in hiah Thyatira pawlpi mite kiangah a genna na ngai dih uh leh hihte a mitte gel meikuang laka bang a khepek sung uh nawhngilsa bang Pasian Tapa kammalte hi. Na nasepte, na itna le na upna, na nasepnate, na sikdonate ka thei hi. Na nasep masa sangin tam na sem zaw hi. Ahi zongin nang tungah hih mawhsakna kong nei hi. Amah le amah kamsang a kici numei Jezebel na thuak zo uh hi. Ahi hangin ka nasemte numei pasal paktatna le milim thoihna a nekna na makaih khial uh hi. Tua nu a paktatna pan a kisik nading hun ka piak hangin a ut kei hi. Tua ahih ciangin amaute tua nu gamtatnate pan a kisik kei uh leh gimna thuakna lupna tungah amah lawnin ama ang ka ompihte nakpi takin ka thuaksak ding hi. A tate ka satlum ding hi. Tua ciangin pawlpi khempeuh in lutang le lungsim a zong a phel a phek lekpa ka hih lam hong thei ding uh a, note khempeuh in na gamtatna bangun kong thuk ding hi. Tu-in Thyatira a tua nu hilhna a zui lote, thuthuk kici Satan thuste, Satan thusimte a sin lote tungah vangik dang peuhmah kong suan kei hi. Kong pai matengin na neihsa uh len kip un kong ci hi. A tawp donga ka deihna ah a gualzopa tungah minamte tungah thuneihna ka pia ding hi. Amah in amaute sik ciang un a lian 3 ah pawlpi ngana maw, Sardis, Sardis pawlpi. Hih lai-ah Mangmuhna a lian 3 a neu 1 pan simsim ni maw, Sardis pawlpi maw, na en uh. Sardis a pawlpi vansawltak tungah gelh in ci. Hihte in Pasian kha sagihte le aksi sagihte a tawipa kammalte hi. Na nasemte ka thei a, a nungta a na than hangin a sisa na hi hi. Ka Pasian mitmuh ah na nasepte a man siangin mu nai lo ka hih manin khang loin a om lai a si dekdekte thahatsak in. Tua ahih manin na ngahsa le na zaksate ciamteh in, a thu mang inla kisik in. Ahi hangin na khanlawh kei leh guta bangin kong pai ding a, na kiangah kong pai ding a, a hun na thei kei ding hi. A puansilh uh a buahsak lo Sardis ah mi tawmno na nei lai hi. Amaute in santham ahih manin puanpak silhin kei tawh a tonkhawm ding uh hi. A gualzopa in amaute tawh kibangin puanpak a silh ding hi. Nuntakna laibu panin a min kiphiat ngei kei ding a, a Pa le a vantungmite sawltak mai-ah a min ka pulak zaw ding hi. Pawlpite tungah Kha Siangtho a hilhna pen bil nei mi in ngai ta hen cih maw. Hih pen Sardis pawlpi mite hi a, hihte Sardis pawlpi hun ciangin bawlsiatna tampi tak hong piangin ah, tua khit takteh Philadelphia pawlpi pen a khiatna pen brotherly love ci a, tua pen 1305 le something a kum a ti ciangin hong gen thei pak kei ing in, ahi hang 1500 Reformation period, tua America pan, England pan missionary hong pai a, Kawlgam ah Judson te, Khuptopa te hong pai a, Africa, kuai David Livingstone te, Sen gam ah, India gam ah William Carey te a pai kum hi in ah, hih Philadelphia pen a neu 8 pan en le hang, Mangmuhna a lian 3 a neu 7, 8 pan maw. Philadelphia pawlpi vansawltak tungah gelh in, hihte a siangtho le a thumanpa, David tawhtang tawipa kammalte hi ci a mi a vekpi-a Topa Jesu ahi ve. Ama honsa kuamah in khak thei lo. Ama khaksa kuamah in hong thei lo. Topa Jesu nasepte, na nasepte ka thei hi. En in, na mai-ah kuamah khak theih loh kong honsa khat ka koih hi. Thahatna tawmkhat beek na neih lam ka thei hi. Tua hi napi ka thu na kembit a, ka min na nial kei hi. Satan kikhopna ahite, Jews mi hi lo napi, Jews mi a kici, ahi hangin zuauphuakte hong paisakin, na khepek phungah ka puksak ding a, nang kong it lam ka theisak ding hi. Lungduai taka thuak dingin kong thupiak na man nungsangin leitang tungah tengte zeh dingin leitung bupa hong tung ding bawlsiatna hun pan ken zong nang kong pengkhiasak ding hi. Nang kong paipih ding hi. Na kumpi lukhu kuamah in hong suh loh nadingin na neihsa lenkip den in. A gualzopa Pasian innpi sungah khuampi ka suaksak ding hi. Amah in tua a nusia ngei nawn kei ding hi. Ama tungah ka Pasian min le ka Pasian panna vantungah a om hong kumsuk ka Pasian khuapi, tua Jerusalem thak min kigelh ding hi. A tungah ka min thak zong ka gelh ding hi. Pawlpite tungah Kha Siangtho thupiak pen mi khempeuh in ngai ta hen cih maw? Hi in hih Philadelphia hun in mi tampi takin brotherly love ci-in sanggam banga itna nei in America pan, England panin a missionary tampi hong pai in tua takah mi tampi takin thuman kimuh lawh hi. Tua ciangin ah en le hang, Laodiki pawlpi. Laodiki pawlpi pen 1830 khawng pan kipanin ah tu ciang dong hi a, tua pen ei tu lai hun a te Laodiki pawlpite kici hi. En le hang, Laodiki pawlpi vansawltak thugelh in, hihte in Pasian piansak a ukpa a muanhuai le a thutak Amen kammalte hi ci maw Topa Jesu. Na nasepte ka thei hi. Vot la vot lo, sa la sa lo na om hi. Khat zaw sa na hih ding kong deih hi. A taka vot ahih leh vot ding, sa ahih leh sa ding. Tua banga ahih kei leh, tua ciangin vot la vot lo, sa la sa lo in lum milmial a na om manin ka kam sung panin kong siakhia dektak hi, siakhia nai lo deuh ci dia. Ka hau hi, neih le lam ka nei hi, khat beek a kisam kei hi, na ci hi. Lai Siangtho ka thei hi, ci-in Lai Siangtho zui nuam lo. Lai Siangtho thei banga om in Lai Siangtho sunga a cihte zong zui nuam lo. Ahi hangin a genthei, a hehpihhuai, a zawngkhal, a mittaw, a guaktanga na hih lam na phawk kei hi. Na hauh theih nadingin kei kiang panin mit a hal siangsa kham tak kham guaktang zumuaina na sel nadingin na silh ding puanpak, khua na muh theih nadingin na nuh ding mitza hong lei in, ci ahi ve. Hin hih ni Laodiki pawlpi pen tu laitaka i dinmun pawlpi hin Pasian thu thei kisa thei kei lo in Jesu ka nei ci a guaktanga om, dikna puan ka silh ci-in a zuaupi uh hi cih khong, khua mu lo, khua mu kisa in a mittaw. Ka it mite ta in ka sek hi, tua ahih ciangin citak inla kisik in, hih lai-ah ka om hi. Kongkhak kiangah dingin ka kiu hi. Mi khatpeuh in ka aw za a kongkhak hong hon leh lut dinga amah tawh an nekhawm in amah tawh kei ka nekhawm ding hi. Kei gualzo in ka Pa tawh ama kumpi tokhom tungah tut bang tektek in a gualzo mipa kei tawh tokhom tungah tutna thu kan pia ding hi. Pawlpite tungah kha thugen bil nei khempeuh in ngai ta hen cih maw? Hih Mangmuhna a lian 3 sunga pen, A vekpi in ah pawlpi sagihte tunga thupiak khempeuh hi. Hiah tu ciang dong gensuak hi in ah, Mate lian 22 a neu 32 ah bang na gen hiam cih leh, keimah in Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ka hi, a cih thu sim ngei lo na hi hiam? Amah in a site Pasian hi loin a hingte Pasian hi. In hih lai-ah tawm khat cik a ti sei en kik sin ni maw taw. A beisa le tuhun a ding Khrist kammalte Mangmuhna a lian 1 a neu 1 ah Topa Jesu Mangmuhna ahih dan, Pasian in a sawt lo a piang ding nasemte tungah a lak dingin ama a piak Jesu Khrist kilakna ahi hi, ci ngiat ahi maw? In hih Jesu Khrist kilakna pen pawlpi sagihte, Efesa, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea tungah a gen hi. Tua ahih manin na muhsate tu laitak le tu nung cianga a om dingte gelh in. Ka taklama na muhsa aksi sagihte in pawlpi sagihte hi cih maw? Selected Message volume 1-na laimai zan 22 ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in mimawhte, mawhna a neite nangawn hong zongin hong it hi. Topa in hong zong, tuu a manteh kuan zong, tuu a mang amah hih lam kithei, amah le amah ciah kithei lo. A neipa in zong sum mang, amah le amah a man lam kithei lo. Ahi hangin a neinu in inn phiatin a muh mateng zong Pasian in hong zong ahi maw? Ahi hang tapa taimangpa ciangin pen a pa in zong lo, a hang pen a tapa pa taimangpa in ciah kik thei ning ci-in a ut lopi, a lungkim tan pai in a kisikte hong zuan kik a, a pa in na dawn. Tuate en le hang Pasian hong itna pen lamdang lua, lian lua maw? Ei i hoih het lo hang zong Topa in hong nusia het lo, a melmawl a i thum i taunate zong hong dawng zen hi. Efesa khua pawlpi thupuakte en le hang, Efesa khua, mite in ah Efesa zong tuipi gei tawh tembaw saihna mun khuapi khat in ah sum lei sum zuakna a nuam mahmah hi in ah, nuntak zonna a nuam mahmah laitak in ah, amau teng, Efesa pawlpi in bang ngaihsun uh hiam cih leh, amau gamtatna tawh gupna ngah sawm ci ahi ve, gamtat hoih zaw deuh leng bel gupna kingah lel ding hi cih pen amau upna hi. Pawlpi mite itna tawh kidim in ah, tua nei kik in ci-in kisawl a nei lo mi thu um hi lo. In a taktak a Efesa pawlpi pen pawlpi masa hi in, nungzuite hun hi in, nungzuite Kha Siangtho a kidim takteh, en na cin Kha Siangtho kidim taktakte itna hong nei ding mate. Kha Siangtho nei taktakte maw, midang khempeuh in Kha Siangtho nei mah ei, i lawmpa in, i lawmnu in ci-in thei ding i hi aw. In piangthak ci-a i kam bek tawh piangthak cih bek hi het lo dingin, i nuntakna kihel dingin, i kampau, i gamtat, i khuahek, i nek, i dawn kikhel a, i lungtomna pan lungduaina, i hehbaihna panin ah lungduainate a kipan migitna, Kha Siangtho a gahte i neih ding lamen ka hi. Tua lopi a ka piangthak hi cih mah mawk pen uphuai lo hi, ei a dingin maw. In a taktak a Pasian in hong piangthaksak takpi leh, i lungsim sungah piangthak takpi leh, i pianthak lam pen mi in hong mu ding. Nicodemus kiangah Topa Jesu in, "En aw, huih in singkung a mut ciangin singkung a ling na mu hi. Ahi hangin koi lam pan hong nung a, koi lamah pai hiam cih na thei kei hi, tua tawh kibang ding hi," ci-in Kha Siangtho in hong lawng le bel tang ding i hi aw. In tua pen nuntak kikhel limlim dingin i lawm i gual teng khempeuh in i nuntak kikhel thei dingin uphuai hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 1 pan 4 ah, Efesa pawlpi vansawltakte tunga gelh in, hih in a khut taklamah aksi tawi. A neu 2 ah, na nasepte, na hahkatna le na sikdona ka thei hi. A tatkhel mite na thuak thei kei a, ahi lopi-in sawltakpi banga kibawlte na sittel a, amaute zuau ahih lam na mu thei hi. In hiah Jeremiah a lian 2 a neu 2 ah na en leu cin, pai inla Jerusalem-te zakin va tangko in, na khangno lai-a nong kipiakna, mo thak banga kei nong itna, sehnel gamkantan le gamtak sunga nong zuihnate phawk ka phawk hi. In, hiah en lehang Topa Jesu in ei amah nuntakna banga nuntak ding hong lamen, hong lunggulh hi. Tua manin hih pawlpi sagihte i nuntakna hong tangko John in en lehang, pawlpi mite, AD kum 1 pan kum 100 ciang, kum 100 pan kum 300, kum 300 pan kum 500, kum 500 panin kum 1000 le something, 1500, 1800, 1844 panin ah a nungsiah pen Laodikea pawlpi ei nuntakna sung hi. Tua manin tuni-a i thusin thubu in bangte hong hilh nuam hiam cih leh, en lehang, Topa Jesu in leitung a kipat pan kipan a tawp dong a piang ding thu hong genkhol, hong hilhkhol, ama hilh bangin hong piang. Hih pawlpi sagihte thu a hilh message a pia a vekpi in Topa Jesu hi. In hih Mangmuhna bu limlim pen Topa Jesu nuntakna bu hi. Mangmuhna sungah a lian 1 pan kipan Mangmuhna a lian 22 dong pen Topa Jesu tangthu hi a, en lehang, a lian 1 a neu 3 ah, hih hilhkholhna thute simin a sim mi thupha ngah hi a, a sunga kigelhte za a, a lungtanga a kemte thupha ngah hi. Bang hang hiam i cih leh a hun nai ta hi ci maw. In tua ciangin a khak penpen a zik, a nunung penpen a lian 22, a neu 14 ah, nuntakna singkung kianga pai theih nadingin kongpite tawna hi kei, a neu 7 hi. Hih laibu sunga genkholhna thute kemcingin thupha, a kemcingte thupha ngah ahi hi. Keimah John in hih a ka muhna, ka muh a, a zapa ka hi hi. Hih lai-ah, hih laibu sunga genkholhna thu a kemcingte thupha ngah hi. In tua pen i theih ding Mangmuhna bukpi limlim a neu a tawpna, Mangmuhna 22, a neu 17, Johan tawh kihona, a dangtak mi peuhmah hong pai ta hen, a ut peuhmah in letsong ka piak nuntakna sang ta hen. Mi khat peuhmah in tuate banah bang khat peuh a behlap leh, hih lai-ah Pasian tungah hih laibu-a kigelh gimnate kibehlap ding hi. A neu 19, Mi khatpeuh in hih genkholhna laibu sung pan thute paikhiat leh Pasian in ama tung pan hih laibu sungah a kigelh nuntakna singkung panin le khuapi siangtho panin a tan ding hi, a lakkhiat, a tan dingte a lakkhiatsak ding hi. A neu 18 ah maw, Mangmuhna a lian 1, a neu 3 ah hih simten thupha ngah hi. A tawpna a neu 22, a neu 18, a lian 22, a neu 18 ah, tua hin Mangmuhna thubu a bukpi in a gen pen Topa Jesu tangthu hi. In tuni i thusin tua zah ci ni. In a za ngai mi khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Mai Sabbath ah kimu kik ni.